איך האב געוואלט דא זאגן דא דערמאנען דא אז א ענין וואס איז וואס האט וואס איז פארלאפן דא אין די ישיבה און דאס איז דאס איז שטארק אקטועל דא היינט צוטאגס. שוין יארן וואס די הנהלת הישיבה איז מעורר, עס קומט לג בעומר אז וועגן מאכן א פייער, א מאכן אן הדלקה לכבוד תנא רבי שמעון בן יוחאי. ביי אונז איז קיינמאל נישט געווען, מ'האט עס קיינמאל נישט נישט געזען, נישט ביי אונזערע אבות, נישט ביי אונזערע רעבעס, אונז האמיר נישט געוואוסט די מנהגים פון מאכן א פייער, אן הדלקה לג בעומר, קיינמאל נישט געווען, און פון הונדערטער יארן חסידישע אידן, און זענען דבוק געווען אין תורת פון ר' שמעון בן יוחאי, און זיי האבן זיך באמת געפרייט מיט מיט די הילולא פון ר' שמעון בן יוחאי, און זיי האבן געפילט אן התעלות אינעם טאג פון פון די הילולא פון ר' שמעון, אדער מען האט נישט נישט דעם האט מען געוואוסט, נישט דעם האט מען ארויסגעברענגט די התרגשות מיטן אנצינדן א פייער, און ס'איז נישט נוגע ווי גרויס די פייער זאל זיין, זאל עס זיין איין שטאק, זאל עס זיין דריי שטאק, זאל עס גיין עד לב השמים אזעלכע גרויסע פלאמען, נישט מיט דעם האט נישט דאס נישט געוואוסט. אדער אין ארץ ישראל איז א מנהג, אנגעהויבן האט זיך די מנהג אין מקום אין מירון, מקום הציון, דארט איז געווען די מנהג, ס'איז אבער נשתרבב געווארן אזוי, נישט יעדער האט געוואלט פארן קיין מירון, נישט יעדער קען פארן קיין מירון, און לג בעומר ווער ס'ווייסט איז אן ארץ ישראל'דיגע יום טוב, ווער ס'איז אין ארץ ישראל, ארץ ישראל איז טאקע באמת א יום טוב, ווער ס'איז ארץ ישראל פילט א לג בעומר א יום טוב א יום טוב'דיגע שטימונג, די וועלט זאגט אז מ'האט געגעבן לג בעומר פאר ארץ ישראל אידן, דאס איז א פארגיטיגונג פאר יום טוב שני של גלות, זיי האבן נישט קיינמאל נישט, האבן זיי בשלוס דעם האט מען זיי געגעבן לג בעומר. על כל פנים זאל עס נאר נישט זיין, אונז טו מיר לאזן די ארץ ישראל'דיגע אידן אין ארץ ישראל פירן זייערע מנהגים, אונז וויל מיר זיי נישט אריינזאגן חלילה קיין דעות, צו זיין יא מאכן אן הדלקה, נישט מאכן אן הדלקה, זאלן זיך געזונטערהייט פירן. אונז איז נוגע וויאזוי דארף מיר אונז זיך צו פירן. אונז ווייסן וויאזוי מ'דארף זיך צו פירן. פשטות, וויאזוי מ'האט אמאל געזען מ'האט זיך געפירט, אזוי דארף מען זיך צו פירן. אדער אן אנדערע זאך נישט. דאס איז הנהלה, עס איז דא באזעצטע מענטשן וואס זיי זאגן אז זיי ווילן עפעס וויסן, משכהו לבית המדרש, לאמיר אריינקומען אין בית מדרש, לאמיר זען וויאזוי מ'האט זיך אמאל געפירט, וויאזוי, וואס האט מען געטון לג בעומר. טאמער אדער איז איז עס אדער ניין שמרה עס קומט אריין אינעם שמרה נפשי כי חסיד אני מען קען אים נישט גיין מען קען ער האט א שנאה ר' שמעון מען מוז טוהן פאר פארן פאר ר' שמעון מען קען מען קען נישט רעדן פון אים ווי ר' שמעון ער איז לג בעומר א עס איז שמע מען גייט מען טוט שטעלן א משגיח אין איין זייט מאכן א פייער אין צווייטע זייט די זייט בילדינג אדער מאכן דא דא אנצינדן דא מען קען זיך נישט שפילן כבר היה לעולם האט דא אין ישיבה שוין מעורר געווען זייער זייער אסאך ווער ס'ווייסט ווייסט ווי עס איז א גרויסע עולם בחורים וואס זענען נאך נישט אזוי אלט דא ברוך השם אין די ישיבה, אדער ווער ס'ווייסט וואס האט זיך דא געטון נישט איר ווייסט, מען האט זיך שוין כמה וכמה האט מען שוין גערעדט און מען האט שוין געטון, מען האט נישט געקענט, פארוואס? ווייל ס'איז אזוי וואס האט אנגעהויבן אז ס'איז קעגן פרומענישן, אויף דעם איז נישטא קיין נישטא קיין שיעור, מען וויל דאך אז מען וועט נישט מאכן דא אויף. מען טוט אליין אייגענע מנהגים וואס מען מען זיך אליינס זיך מחדש אייגענע מנהגים. וואס זענען די תוצאות? דאס וואס מיר האבן געזען, דעם אומגליק וואס איז געשען דא אין די ישיבה. פארוואס? וואס איז געשען? ווייל אז אז איינער באשליסט אז ס'זאל מאכן א פייער, באשליסט דער צווייטער בחור, ער האלט אז די פייער דארף זיין נאך גרעסער, און ס'האט דאך נישט קיין שיעור ווי א לולב, ווייסט מען אויך, אזוי גרויס, א מצה, א כזית, האט דאך יעדע זאך האט דאך א שיעור, די שיעור פונעם אש, פונעם להבת אש, ווי גרויס דארף דאס צו זיין, און וויפיל שעה דארף דאס צו ברענען, איך האב נאך. כ'האב נאך נישט א קלארן שולחן ערוך אויף די אלע זאכן, און ווי אפט דארף מען עס אנצינדן, און וויפיל מאל איז דאס יוצא, און וואס דארף זיין די מאטריאל, פון וואס דארף דאס זיין געמאכט די פייער. נו, יעדער איינער קען דאך מחדש זיין דא כמה וכמה תילי תילי הלכות, הלכות וועט ארויסקומען אין דעם ענין פון דער סוגיא וויאזוי די הדלקה, און דאס דארף מען דאך לערנען בעיון, אזוי מיט תוספות, אזוי מיט אלעם, יעדער דארף זיין, געווענליך, מ'קען נישט רעדן צו קיינעם, זאגן מאך נישט, ווייל מען קומט אריין אין א חסידות, מען מוז טון, ס'איז א גרויסע ענין, מען טרעפט און מען טרעפט נאך ערגעץ אין ספרים וואס עס שטייט עס א מנהג צו מאכן און א מנהג טוב און א ענין, ווייסט יעדער איינער אז א מנהג טוב מוז מוז מען מאכן, און ווער ס'זאגט ווער ס'זאגט אנדערש פארגינט נישט פאר די בחורים אביסל אביסל חסידות אביסל התלהבות, זיי ווילן אוועק נעמען די עונג רוחני פון די בחורים, מען זאל זיך נישט פרייען מיט ר' שמעון בן יוחאי, אדער וואס קומט אויס אז מען טוט אליין, דא דאס קומט אויס. דאס מען לערנט דאס געשעט פאר דעם ווייל אז איינער האט באשלאסן נאר באשליסט די צווייטע ער וועט ער וועט אריינלייגן שוועבל און דאס וועט קומען דאס וועט שיין ברענען הויעך ברענען. א גרויסן קנאק געבן, איך ווייס עס, איך פארשטיי נאך נישט די תאווה פון דעם, וואס ווען מען ווארפט שוין עס אריין אין פייער, און ווען ס'איז סוקסידט שוין, ווען אלעס ווען איז אלעס געלונגען, וואס וואס ס'וואלט ווען אויסגעקומען, אדער איך קען דאך נישט יורד זיין לסוף דעתו פון א בחור, איך מוז איך מוז אים זיין מודה על האמת, איך קען נישט אריינקריכן לסוף דעתו של אדם. נו, עס איז היום אומר לו עשה כך, און מחר אומר לו עשה כך, פאר איינמאל זאגט מען א מאך פאר, יעצט זאגט ער דאס. און וויל איך און וויל איך ענק פרעגן בחורים, ווי קומט ווי קומט מען אן? ווי יעצט וויל איך פרעגן, ווער איז שולדיג אין דעם אומגליק? שולדיג זענען די אלע וואס וואס זיי מאכן דעם פייער, די הדלקה, די זענען שולדיג. און די וואס האבן עס געמאכט מיטן גארטל, און די וואס זיי טאנצן ארום דעם פייער ווייל זיי האלטן ס'איז א ענין, דאס זיי זענען שולדיג. ווען נישט זיי וואלט מען עס געקענט, וואלט די ישיבה זיך קענען אן עצה געבן. מיט מיט אזא מיטן מיט אפענעם יצר הרע קען מען זיך אן עצה געבן, אדער ווען די יצר הרע טוט זיך אן א גארטל און ער טוט זיך אן אן התלהבות, דעמאלטס איז שוין שוין זייער שווער, דעמאלטס איז שוין שמרה נפשי כי חסיד אני, מען וועט דארף מען שוין בעטן דעם אייבערשטן, און ס'איז אזוי ווי יעצט יעדער קען עס פארשטיין, דעם שמרה נפשי, מען דארף האבן שמירה כי חסיד אני, זענען חסידישע אידן, מען דארף דאך טון עפעס לכבוד ר' שמעון. דאס האב איך געוואלט ארויסברענגען. איך האב געוואלט דא זאגן דא דערמאנען דא אז א ענין וואס איז וואס אז וואס איז פארלאפן דא אין די ישיבה און דאס איז דאס איז שטארק אקטועל דא היינט צוטאגס שוין יארן וואס די הנהלת הישיבה איז מעורר עס קומט לג בעומר אז וועגן מאכן א פייער מאכן אן הדלקה לכבוד תנא רבי שמעון בן יוחאי. ביי אונז איז קיינמאל נישט געווען, מ'האט עס קיינמאל נישט נישט געזען, נישט ביי אונזערע אבות, נישט ביי אונזערע רעבעס, אונז האמיר נישט געוואוסט די מנהגים פון מאכן א פייער אן הדלקה לג בעומר, קיינמאל נישט געווען, און פון הונדערטער יארן חסידישע אידן, און זענען דבוק געווען אין תורת פון ר' שמעון בן יוחאי, און זיי האבן זיך באמת געפרייט מיט די הילולא פון ר' שמעון בן יוחאי. און זיי האבן געפילט אן התעלות אינעם טאג פון די הילולא פון ר' שמעון, אדער מען האט נישט, נישט דעם האט מען געוואוסט, נישט דעם האט מען ארויסגעברענגט די התרגשות מיטן אנצינדן א פייער, און ס'איז נישט נוגע ווי גרויס די פייער זאל זיין, זאל עס זיין איין שטאק, זאל עס זיין דריי שטאק, זאל עס גיין עד לב השמים אזעלכע גרויסע פלאמען, נישט מיט דעם האט נישט דאס נישט געוואוסט. אדער אין ארץ ישראל איז א מנהג, אנגעהויבן האט זיך די מנהג אין מקום אין מירון, מקום הציון, דארט איז געווען די מנהג, ס'איז אבער נשתרבב געווארן אזוי, נישט יעדער האט געוואלט פארן קיין מירון, נישט יעדער האט געקענט פארן קיין מירון, און לג בעומר ווער ס'ווייסט איז אן ארץ ישראל'דיגער יום טוב, ווער ס'איז אין ארץ ישראל, ארץ ישראל איז טאקע באמת א יום טוב, ווער ס'איז ארץ ישראל פילט א לג בעומר א יום טוב'דיגע שטימונג, די וועלט זאגט אז מ'האט געגעבן לג בעומר פאר ארץ ישראל אידן, דאס איז א פארגיטיגונג פאר יום טוב שני של גלות, זיי האבן נישט קיינמאל נישט, האבן זיי בשביל דעם האט מען זיי געגעבן לג בעומר. על כל פנים וויאזוי ס'זאל נאר נישט זיין, אונז טו מיר לאזן די ארץ ישראל'דיגע אידן אין ארץ ישראל פירן זייערע מנהגים, אונז וויל מיר זיי נישט אריינזאגן חלילה קיין דעות, צו זיי יא מאכן אן הדלקה, נישט מאכן אן הדלקה, זאלן זיך געזונטערהייט פירן. אונז איז נוגע וויאזוי דארף מיר אונז זיך צו פירן. אונז ווייסן וויאזוי מ'דארף זיך צו פירן. פשטות, וויאזוי מ'האט אמאל געזען מ'האט זיך געפירט, אזוי דארף מען זיך צו פירן. אדער אן אנדערע זאך נישט. דאס איז הני מילי, ווען ס'איז דא באזעצטע מענטשן וואס זיי זאגן אז זיי ווילן עפעס וויסן, משכהו לבית המדרש, לאמיר אריינקומען אין בית מדרש, לאמיר זען וויאזוי מ'האט זיך אמאל געפירט, וויאזוי, וואס האט מען געטון לג בעומר, טאמער אדער איז איז עס אדער ניין, שמרה, ס'קומט אריין אינעם שמרה נפשי כי חסיד אני, מ'קען אים נישט גיין, מ'קען, ער האט א פילינג, ר' שמעון, מ'מוז טון פאר פארן תנא ר' שמעון, מ'קען מ'קען נישט רעדן פון אים, כי ר' שמעון, ער איז לג בעומר, עס איז שמע, מ'וועט אויפשטעלן א משגיח אין איין זייט, מאכן א פייער אין צווייטע זייט, דאס איז א בילדינג, אבער מאכן דא, דא אנצינדן דא, מ'קען זיך דאך נישט פירן. כבר היה לעולם האט דא אין ישיבה שוין מעורר געווען זייער זייער אסאך, ווער ס'ווייסט ווייסט ווי ס'איז דא א גרויסע עולם בחורים וואס זענען נאך נישט אזוי אלט דא ברוך השם אין די ישיבה, אדער ווער ס'ווייסט וואס האט זיך דא געטון נישט און ווייסט, מ'האט זיך שוין כמה וכמה האט מען שוין גערעדט און מ'האט שוין געטון, מ'האט נישט געקענט, פארוואס? ווייל ס'איז אזוי ס'האט אנגעהויבן אז קעגן פרומענישן, אויף דעם איז נישטא קיין איז נישטא קיין שיעור. מען וויל דאך אז מען וועט נישט מאכן דא אויף א. מען טוט אליין אייגענע מנהגים וואס מען מען אליינס זיך מחדש אייגענע מנהגים, וואס זענען די תוצאות? דאס וואס מיר האבן געזען. דעם אומגליק וואס איז געשען דא אין די ישיבה. פארוואס? וואס איז געשען? ווייל אז אז איינער באשליסט אז ס'דארף מאכן א פייער, באשליסט דער צווייטער בחור, ער האלט אז די פייער דארף זיין נאך גרעסער, און ס'האט דאך נישט קיין שיעור ווי א לולב, הייסט מען אויך אזוי גרויס, א מצה איז א כזית, האט דאך יעדע זאך האט דאך א שיעור, די שיעור פונעם אש, פונעם להבת אש, ווי גרויס דארף דאס צו זיין, און וויפיל שעה דארף דאס צו ברענען, איך האב נאך איך האב נאך נישט א קלארן שולחן ערוך אויף די אלע זאכן, און ווי אפט דארף מען עס אנצינדן, און וויפיל מאל איז דאס יוצא, און וואס דארף זיין די מאטריאל, פון וואס דארף דאס זיין געמאכט די פייער, נו, יעדער איינער קען דאך מחדש זיין דא כמה כמה פילע פילע הלכות, הלכות וועט ארויסקומען אין דעם ענין פון דער סוגיא וויאזוי די הדלקה, און דאס דארף מען דאך לערנען בעיון, אזוי מיט תוספות אזוי מיט אלעם, יעדער דארף דארף זיין, געווענליך, מען קען נישט רעדן צו קיינעם זאגן נאכנישט, ווייל מען קומט אריין אין א חסידות, מען מוז טון, ס'איז א גרויסע ענין, מען טרעפט און מען טרעפט נאך ערגעץ אין ספרים וואס ס'שטייט עס א מנהג צו מאכן און א מנהג טוב און א ענין, ווייסט יעדער איינער אז א מנהג טוב מוז מוז מען מאכן, און ווער ס'זאגט ווער ס'זאגט אנדערש פארגינט נישט פאר די בחורים אביסל אביסל חסידות אביסל התלהבות, ס'וויל אוועק נעמען די עונג רוחני פון פון די בחורים, מען קען זאל זיך נישט פרייען מיט ר' שמעון בן יוחאי. אדער וואס קומט אויס אז מען טוט אליין, דא דאס קומט אויס דאס מען לערנט דאס געשעט פאר דעם, ווייל אז איינער האט באשלאסן נאר באשליסט דער צווייטער ער וועט ער וועט אריינלייגן שוועבל און דאס וועט קומען דאס וועט שיין ברענען הויעך ברענען א גרויסן קנאק געבן איך ווייס עס איך פארשטיי נאך נישט די תאווה פון דעם וואס ווען מען ווארפט שוין עס אריין אין פייער און ווען ס'פאסירט שוין ווען אלעס ווען איז אלעס געלונגען וואס וואס ס'וואלט דען אויסגעקומען אדער קען איך קען דאך נישט יורד זיין לסוף דעתו פון א בחור איך מוז איך מוז אים זיין מודה על האמת איך קען נישט אריינקריכן לסוף דעתו של אדם. נו, עס איז היום אומר לו עשה כך, און מחר אומר לו עשה כך. פאר איינמאל זאגט מען א מאך פאר יעצט זאגט ער דאס. און וויל איך און וויל איך ענק פרעגן בחורים, ווי קומט ווי קומט מען אן? ווער, יעצט וויל איך פרעגן, ווער איז שולדיג אין דעם אומגליק? שולדיג זענען די אלע וואס וואס זיי מאכן דעם פייער, די הדלקה, די זענען שולדיג. און די וואס האבן עס געמאכט מיטן גארטל, און די וואס זיי טאנצן ארום דעם פייער ווייל זיי האלטן ס'איז א ענין, דאס זיי זענען שולדיג. ווען נישט זיי וואלט מען עס געקענט ווען וואלט די ישיבה זיך געקענט ווען אן עצה געבן מיט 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 אזא מיטן מיט אפענעם יצר הרע קען מען זיך אן עצה געבן, אדער ווען די יצר הרע טוט זיך אן א גארטל און ער טוט זיך אן אן התלהבות, דעמאלטס איז שוין שוין זייער שווער, דעמאלטס איז שוין שמרה נפשי כי חסיד אני, מען וועט דארף מען שוין בעטן דעם אייבערשטן, און ס'איז אזוי ווי יעצט יעדער קען עס פארשטיין דעם שמרה נפשי, מען דארף האבן שמירה כי חסיד אני, זענען חסידישע אידן, מען דארף דאך טון עפעס לכבוד ר' שמעון. דאס האב איך געוואלט דא ארויסברענגען.